Ullı Rim imperiyası hámme jerlerdi basıp alǵan edi, biraq diywal menen oralǵan Erusalim qalasına kelgende, olarǵa qarsılıq kórsetildi. Sol gezlerde meni Maki dep shaqıratuǵın edi. Qaladaǵılar bolsa ayanıshlı qorshawdıń astında qaldı. Biraq bizler qala astındaǵı eski hám sırlı joldı tawdıq. Ashlıq hám ádilsizlikten qıynaldıq, biraq baǵınbadıq. Xalqımızdıń qaharmanları haqqında waqıyalar aytıp, ózlerimiz de qaharmanlarǵa aylandıq. Doslar hám qaharmanlar. Biytanıstı azat qılıw. Mine, jáne áwmetli qashıw. Abaylı bolǵan jaqsı, Maki. Júdá sheber bolıp baratırsań. Hey, bul jerde ne qılıp atırsań? Bul jerde hesh kimniń júriwine ruxsat joq. Toqta! Rim atı menen buyıraman! O-o! Awa, ol mine sol jerlerde bolıwı kerek. Yaq, qashıp ketkenge uqsaydı, qorqaq. Kim zor eken? Awa, men zorman. Saǵan ne? Qorıqshılar sonday tap qasımda edi. Keyin ne qıldıń, Maki? Awa, men terektiń shaǵasına asılıp aldım. Aylanıp, japıraqlar arasına jasırınıp aldım. Olar meni kórmedi. Olar jaqın edi, biraq sonda da meni kóre almadı. Qahramansań da, Maki! Qahraman! Qatırdıń, Maki! Awa, awa, tuwrı! Qahramansań! Maki, toqta! Qalay qılıp terekten tómenge tústiń? He, tómenge sekirdim. Tuwrı jardan ba? Sen tek ayaqqa durıs túsiwdi biliwiń kerek. Awa, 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 tuwrı. Qatırıpsań. Maki, endi ne qılasań? Men bul jerge maqset penen kelgenmen. Doslarımnıń ákesi Danieldi qutqaraman. Daniel? Galilalıq qozǵalańshı ma? Onı bileseń be? Yaq, onı hesh qashan ushıratpaǵanman, biraq ol haqqında esitkenmen. Siz bul jerde jańasız ba? Awa, atım Tamara. Aytpaqshı, hámme Daniel haqqında aytıp atır. Endi olar sen haqqıńda da aytadı. Ha, bul haqqında esitpegenmen. Neler aytıp atır? Yaq, sen meni aldayjaqsań ba? Daniel, ótinemen, jep al. Sen kúshke tolıwıń kerek. Jáne sen be? Meni sóyletkiń kelip atır ma? Yaq, onday emes, hesh. Men qızlarıńnıń qurdasıman. Olar menen Iskandariyada tanıstım. Soǵan járdem bermekshimen. Saǵan isenbeymen. Siz, rimlikler, maǵan aldınnan járdem berip boldıńız. Yaq, jetedi. Nege, Daniel, sen meni túsinbey atırsań. Yaq, sen túsinbey atırsań. Olar meni óltiriw haqqında házir ayttı. Endi maǵan hesh kim, ya sen, ya basqası járdem bere almaydı. Seni birinshi kórgenimde, sonday jas jigit sonsha is qıla alǵanına sirá isengim kelmedi. Máki jas kórinbeydi. A, endi bolsa túsinip jettim. Saǵan bir nárse aytıwım kerek. Olar Danieldi qayerde uslap turǵanın bilemen. Raxmet, biraq men de bilemen. Onıń qápesi shıǵıs tárepte. Ol ol jerde emes. Keshe kóshirdi. Basqa jerge. Aljaspadıń ba? Yaq, hesh. Onıń úlken qápesi endi batıs tárepte turıptı. Bolıwı múmkin, sebebi batıs tárep jaqsıraq qorıqlanadı. Biraq ol jerge ótiw júdá qıyın másele. Sen ushın ańsat, Maki. Qolıńnan kóp is keledi. Maki! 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 Sen ele de Danieldi qutqarajaqsań ba? Adasıp qalmaysań ba? Tamara bir nárseni aytadı, Barshın bolsa basqa nárseni. Tamara jańalaw maǵlıwmat berdi. Ózińe qara. Sen ne, epley almayman dep oylap atırsań ba? Qalǵanlar meni eplewime isenip atır. Qalǵanlar deyseń be? Maki, qara, iske berilip ketiw ańsat, biraq adamlar qıyın jaǵdayda júz burıwı múmkin. Bileseń be, Maki, bir waqıtları Iysa doslarınıń ullı jolbasshısı Pavel Barnaba dostı menen Listra qalasına keldi. Barnaba ol jerde Paveldi geybirewlerge tanıstırıp atırǵan edi. Bir láń adam hár kúni qala dárwazası qasında otırar edi. Ol tuwılǵannan beri júre almas edi. Qáne, ornıńnan tur. Buyıraman, júr. Ol júripti! Qarańlar, ol júripti! Qudaylar qalamızǵa tústi. Olar tap adamǵa uqsaydı. Bul adam Zevs qudayı ekeni anıq. Mınaw Germes, Zevstiń xabarshısı. Sol kúni jerge qaytıp túsken qudaylar Pavel hám Barnaba ushın qala maydanında bayram ótkerdi. Pavel menen Barnaba qapa bolıp, pushayman ekenin bildiriw maqsetinde kiyimlerin jırtıp tasladı. Toqtatıń! Bizler de sizlerge uqsaǵan ápiwayı adambız-ǵo! Bul mánisizlikti toqtatıń! Olar qudaylar emesligin túsindiriwge háreket qıldı. Biraq soǵan qaramay, kópshilik olardı qudaylar sıpatında qabıl qıla berdi. Soń basqa qaladan kelgen biytanıs tınıshlıq buzarlar xalıqtı Pavel menen Barnabaǵa qarsı gijgijledi. Paveldi házir alǵıslaǵan adamlar endi oǵan qarsı shıǵıwdı basladı. Onı tas boran qılıp, shalajan qılıp taslap ketti. Biraq Pavel tiri qaldı. Ertesine Pavel menen Barnaba qaladan ketip qaldı. Maki, alaman nahaq bolıwda ataqlı boladı. Ísaq, bul basqa nárse. Aw, bul jerdegiler meniń doslarım-ǵo. Seni tawdım. Búgin hámmesi jaqsı tawsıladı. Búgin sen menen hámmemiz maqtanatuǵın kún boladı. Tamara Danieldi batıstaǵı eń úlken qápeste ekenin ayttı. Tamara ayttı, Tamara ayttı. Áne, kórip turman. Biraq onı áskerler qorıqlap tur. Bul ańsat bolmaydı. Ańsat bolmaydı. Kvak, ańsat bolmaydı. Kvak. Neni de biler ediń? Kvak, kvak. Hey, kimseń? Toqta! Mine, kapustadan jep al. Awqat saǵan oyınshıq emes ǵo. Qáne ol? Kórmey atırman. Toqta! Ol shatırdıń ústinde. Ol anıq ústinde. Ol sebetke shıǵıp, shatır ústine shıǵıp alǵan. Qáne, járdem bershi. Menimshe, bunı epley almaysań. Házir ashaman. Barshın, qaysı samal ushırdı? Daniel, olar onı óltirmekshi. Ne qılıwdı bilmey qaldım. Barshın, úmitińdi joǵaltpa. Maki Danieldi qutqarıw ushın ketti. Ketti? Bir ózi ma? Qáweter alma, ol ne qılıwdı biledi hám Danieldi qaysı jerge kóshkenin de biledi. Kóshkenin? Ne dep atırsań ózi? Daniel hesh qayerge kóshpegen, óziniń eski qápesinde otırıptı. Meni keshiresizler. Bir kisi menen sóylesiwim kerek. Daniel, oyan! Awa, bereket tap. Batır ekenseń. Awa, meniń atım Maki. Men Leah hám Rivqanıń dostıman. Júdá jaqsı. Endi qashıp tur. Olarǵa ne qıldıń? Olar tiri me? Awa, olar tiri. Saǵan bunıń ne parqı bar? Olar rimlikler ǵo. Bunı kiyip al, tezirek. Bunı da umıtpa. Menimshe, bul kerek boladı. Biraq mende joba bar edi. Qulaq sal. Meniń tájiriybem úlken. Maǵan isenseń bolǵanı. Aqırǵı waqıtta adamlarǵa kóp isenip atırman. Kettik. Jáne azıraq isenseń, aman qalasań. Tamara ketip qalǵanǵa uqsaydı. Ne ushın ol hayal Makige qáte maǵlıwmat bergen eken? Ol aljasqan shıǵar, ya onıń oyında basqa nárse de bolǵan. Men anıq ayta almayman. Biraq, Barshın, Maki házir úlken qáwiptiń astında bolıwı múmkin. Oǵan paydalı boldı. Men oǵan sonsha járdem berdim. Biraq ol qandaydır biytanıs hayalǵa isendi. Bul sen oylaǵanday ańsat emes, Barshın. Usı gezde tek sen oǵan járdem bere alasań, eger ol ele de saǵan qımbat bolsa. Dawıt hám onıń jas hayalı Mixalǵa ne bolǵanın saǵan aytıp bereyin. Patsha bolıwınan aldın Dawıt jaqsı ásker hám qahramanǵa aylanǵan edi. Ol qayerde bolmasın, adamlar onı alǵıslar edi. Patsha Shaul bolsa qızǵanıshqa tolıp, Dawıttı hátte óltirmekshi de boldı. Qorqıp ketken Dawıt hayalı Mixaldıń aldına júgirip ketti. Mixal Dawıttı súyetuǵın edi, biraq ákesi Shauldı da jaqsı kórer edi. Úydi keshesi menen baqlań, tań atqanda óltiriń. Xızmetkerlerden birew Mixaldıń qurdası edi. Ol barıp onı eskertti. Mixal ne qılıwdı bildi. Tezirek, házir-aq qashıp ketiń. Eger ketpeseńiz, sizdi tańda óltiredi. Uqlap atır. Úyden shıǵıwın kútemiz. Solay etip, Shauldıń adamları túni menen kútti. Kúte berdi hám kúte berdi. Úyden shıqpaydı degeniń ne? Onı kútpeńler! Úyge bastırıp kirip, onı qamaqqa alıńlar. Mixal olarǵa Dawıttı kesel bolıp jatqanın ayttı. Ol menen ulıwma isim joq. Dawıttı tóseginen tezirek alıp, onı aldıma ákelińler. Onı ózim óltiremen. Nege oǵan qashıwǵa járdem berdiń? Ol dushpanım ǵo! Mixal ne qılıwdı bilmey qalǵanın hám onı súyetuǵının ayttı. Qorqpa, olarday bolıwǵa urın. Toqta, qayerge baratırsań? Shıǵıw jolı áne bir jerde. Olardıń ǵáziynexanası, yaǵnıy aqsha turatuǵın jeri áne ol jerde. Ǵáziynexanası? Yaq, yaq, yaq. Sen olardı tonayjaqsań ba deymen? Yaq, olardı birge tonaymız. Jáne sawallarıń bar ma? Sen Daniel emesseń, ol onday emes. Atımdı soramadıń. Biraq meni isentirdiń. Al, endi arqaǵa jol joq, qorqpastan júre ber. Tamara saǵan kim boladı? Tamara? Ol usı isti ámelge asırǵan adam. Qolımnan kelse járdem beremen degen edi. Qolıńnan kelse, isenimshil adamdı tabıwda ma? Ózińdi azaplama. Tamara sennen qayar adamlıǵı anıq. Hı, meniń xabarım bar. Al, sen ózi negizi kim bolasań? Áne olar! Tezirek kiyimimdi qaytarıp ber! Áne olar, áne! Hár bir shatırdı teksirip shıǵıń. Qarań, ol qozǵalańshı emes, ol óte ketken urı hám adam óltiriwshi. Kimdi óltiriw oǵan parqı joq. Odan júdá-júdá abaylı bolıńlar. Basqa jaǵdayda bolǵanda, odan jaqsı júzbası shıqqan bolar edi. Qáne, tezirek! Onı kórdiń be? Yaq, kórmedim. Onıń aytqanları ras pa? Sen haqqıńda aytqanları haqıyqat pa? Ne parqı bar? Saǵan ne? Eger meni uslasa, seni de uslaydı. Sonı qáleyseń ba? Eger sendey adamdı kósheden júriwden toqtatpaqshı bolsa, olarǵa járdem beremen. Toqta, olar seni ne qılıwın bileseń be? Ne parqı bar? Yaq, toqta. Men jaqsı gúresshimen, qozǵalańshılarǵa paydam tiyedi. Oylap kór, Maki. Olardıń aldına jetip alıwǵa járdem berip, qahramanǵa aylan. Jaqsı pikir. Sonda qahramanǵa aylanaman ba? Ataqlı bolasań. Sonday ma? Haq bolǵanım jaqsı. Ol bul jerde! Bul jerge keliń! Áne ol! Áne ol! Tezirek bolıń! Hey, áne ol! Kórdim onı! Men de kórdim. Maki, bul jerge kel. Barshın? Ol qayerge ketti? Qısqa ómirińde eń úlken qáteni qıldıń. Ya! Barshın? Tezirek, Maki! Awa, yaqshı boladı. Barshın, sen bul jerde ne qılıp atırsań? Saǵan bir nárse tayarlap qoydım. Tutqın ǵo. General Tiberiy onı uslaǵanıma quwanıshlı boladı. Uslaǵanımızdan. Barshın, áziyzim, maǵan sonı aytshı, bizdi eskertken usı dawıs seniń shıraylı dawısıńnan kóp parıqlanadı. Aytshı, ne ushın? Toba es, búgin tamaǵım awırıp jatır. Maki, onı taptıń ba? Taptım. Hám ol óz qápesine qaytıp ketti. Ne? Tamara, meniń xabarım bar. Bul jerden házir-aq ketip, hesh qashan qaytıp kelmegeniń jaqsı. Saǵan aytqan edim ǵo. Barshın? Sálem, Maki. Barshın, keshir meni. Ne ushın? Tutqındı azat qılǵanıńa ma, Danieldi qutqarǵanıńa ma, biytanıstıń gápin menikinen ústin qoyǵanıńa ma? Qálegeniń,